Ob xyoo dab ntej koj paub me me, ua cas xyoo no koj lub me paub du txhij kaum peb los los zaj npaum li na. Ob xyoo dab ntej koj kaug me me, ua cas xyoo no koj kaug txawm sib phem hlo, tso rau neeg ntiaj teb pom tag. Noj qab nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa. Kuv xav tias txoj nkauj no yuav haum rau Npawm thiab Dej Nag lawv kheev na, vim hais tias hnub no kuv muaj ib qho xov xwm tseem ceeb yuav tuaj qhia rau nej paub na. Ces nej yuav tau caum thiab caum kuv zaj video ntawm no, tab sis mloog kuv cov lus no thaum pib mus rau thaum xaus nej thiaj li yuav hnov no na, ok. Ib tsoom nam txiv kwv tij phooj ywg tag nrho cov saib YouTube na, raws li qhov xov xwm uas kuv paub los ntawm kuv tus kheej no ces niag Npawm ntawd na, niag tsov tom ntawd na, nws yog tus neeg liam liab thiab xuab xuab na. Thaum nws nrauj ib tug poj niam lawm na, nws xuab xuab na, nws mus ais tus poj niam twg, nws muab thaij kawm cia, nws mus tsuav ntsuag tus poj niam twg, nws muab thaij kawm cia. Vim tias nws yog tus neeg khav khav nws rab qau tias nws rab qau loj no na. Tiam sis raws qhov kuv pom zaj video Dej Nag ntawd sib tsoob ntawd ces nws tus qau me me xwb na. Tus qau loj kuv niag thawj tiv taw no na, yog tias tau peb tej rab no mas loj loj tiag. Nws tus qau me dhau lawm. Thiab niag tsov tom noob tsis qoos na, tsoob tus twg los tsis muaj me nyuam li no na. Nws ais tus twg los yeej tsis muaj me nyuam li na. Ces nws chim chim ces nws khav khav nws rab qau ces nws mus tsoob paum rau ncig ntuj ncig teb txog qhov twg los nws mus thaij tus nkauj ntawd rau nws xov tooj es los thaum twg nws nco nco ces nws qhia rau nws saib uas nws qau tawv ib teg. Es Npawm, koj txhob tu siab na Npawm Xyooj, koj mas tu siab dhau lawm. Muaj peb tus phooj ywg nyob hauv Xeev Phaus ko na, lawv hais tias Txwj Nkaus Thauj koj muab koj cov video share, muab plhus share mus rau lawv saib ntawd ces nej txoj kev phooj ywg ces tu nrho no na. Lag luam lawv yeej tsis nrog koj ua, koj rhuav plhu dhau no. Koj rhuav plhu dhau ces lawv tsis nyiam koj lawm no na. Koj tsis ntseeg kuv, koj tsis saib hnub puas koj mus tom tej saib koj hu lawm puas teb koj mas. Dej Nag, ho koj na, tsis muaj tib neeg lub pim xwb na. Es yus twb tu zoo zoo yus niam txiv muab ntxuav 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 thaum yus tseem me los thaum nws loj kiag yus niaj hnub muab niag hmo da dej muab nws txhuam muab nws plhws muab nws ntxuav, muab yus lub pim ntxuav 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 txog tav no. Koj tseem xav tso niag Npawm muab thaij kiag li vim ob peb qhov nyiaj me me aiv koj xwb na. Ces tsam no koj lub ntsej muag ces poob lawm, poob rau puag nrag dej hiav txwv hauv qab dej hiav txwv ua lawm. Ces koj niam koj txiv ces txaj muag dhau na Dej Nag lawm, tsov tom. Ces tam sim no ces Npawm na, Npawm muaj plhu dhau ces Npawm lawv mus tham nkauj ces Npawm nws muaj plhu muab rau nkauj saib ne, nkauj muab share tawm tuaj xwb. Yog koj tus thauj Npawm ntawd na, Npawm Xyooj na, yog nws tsis muab share tuaj na, nws tsis khav nws rab qau kom nws hais tias nws rab qau loj thiab nws rab qau tawv na, no ces yeej tsis tshwm sim tej teeb meem no. Tej teeb meem no mas koj tsis txhob tuaj mus cem cov neeg ntiaj teb na, yuav cem koj mas cem koj tus thauj qau me ntawd no. Tej neeg qau ntsw ntsw pluav pluav muag muag, kuv saib koj yaim es niag muag tod muag tod nyob ces li kab rau nyoos noj nplooj ntoo ntawd na. Xyov puas tawv li ntawd thiab. Yog qau tawv mas tawv li kav hlau thiab ho, yim ua yim tawv yim ua yim tawv ntag ho. Npuj ib teg tuag nyob ib tswg ntag. Ub, rab ntev ua tsis txaus koj qhov zoo nyob, koj lam qw kom nws zoo nyob xwb na. Hais tias rab ntawd ua mas tsis tau txaus koj qhov zoo nyob, yog koj qhov zoo nyob mas yuav tsum ua nws sim neej no mas sim neej no, no mas thiaj zoo nyob. Koj txhob tu siab na mog. Yuav tu siab mas tu siab rau koj niag Npawm ruam taub loj ntawd na, niag do pliaj dab neeg dab tuag ntawd na. Neb niag neeg ntawm neb na, neb cov video ntawm neb na, neb tso tshwm neb tuaj xwb ces neb cia li tuaj cem neeg ntiaj teb tias leej twg share ces leej twg yuav kom pluag, leej twg share leej twg yuav tuag. Cov lus foom no neb koj hais yuam kev na, koj yuav cem mas cem neb Npawm na. Neb twb tab meeg caw koob thaij neb tsoob pim neb twb tso tuaj rau neeg ntiaj teb saib na. Es neb puas nco qhov neb hu hauv Messenger es koj ntxiv koj lub pim, ntxiv nws rab qau tuaj saum nej sib ntsaim, nej sib ais sib ais sib ais saum Facebook na. Tej zaj video no twb muaj tag tib si na, xu siab dhau na. Peb tsis yog lam tau lam hais na, peb tsis yog paub qhov tseeb na, peb tsis yog pom lawv share qhov video tuaj ces peb paub raws li hauv ces peb tham raws hauv na. Muaj ib co phooj ywg hais rau kuv tias koj twb yog ib tug ntxhais zoo nkauj hu nkauj zoo, ua li cas yeej muaj xuab tag npaum koj li? Koj txoj kev khwv noj khwv haus na, ntshe kawg rau zaj video ntawm no xwb tiag. Aiv npawm yuav aiv npawm, ua cas koj yuav mus muab peb tus niag paum dej nag no tib lub pim ntxiv es koj yuav mus muab ua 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 no na, ua rau nws poob ntsej muag tag na, nws tshuav tib qho tsis tau mus noj tshuaj tuag los yog tsis tau mus nkag qhov av xwb na. Kuv paub tias tam sim no na, dhau ob peb hnub mus na, xyov nws puas muaj plhu mus tom tab laj yuav zaub noj lawm. Ntshe tseem yoo tuag tshaib kab mob corona los thiab ces tab laj nyob deb deb thiab ces ntshe tsis muaj mus yuav zaub noj, tsam luag ho paub yus tias ab, niag ntawd niag qhov pim ntawd yog niag ntawd sav no na. Es koj twb tsis hlub nws ne, koj hlub nws koj hlub li ko los aiv npawm. Tsov tom, yus hlub mas yus tsum cia yus ib leeg saib xwb pob. Mus muab share rau tej phooj ywg saib ces tam no ces lawv muab share rau ib tug rau ib tug ces koj ces mag txim xwb los mas tsov tom. Cov txiv neej xuab li koj ko hauv ntiaj teb no tsis tshua muaj pes tsawg tus na. Kuv hais ncaj os, aiv npawm os. Muaj ib niag thaub nyob ntim nej ko hais rau kuv mas hais tias nej cov niag neeg ko na, nej mus tham hluas nkauj na, koj mas yog tus neeg khab khab koj rab qau loj thiab koj rab qau ntev no na. Ces koj mus txog qhov twg ces koj ua tus hluas nkauj twg los koj muab thaij rau koj xov tooj, koj ais tus hluas nkauj twg los koj muab thaij video rau koj xov tooj. Ces tam sim no nws thiaj li dim qhov video dej nag no na. Twb Hmoob zoo, tsis dim koj cov hluas nkauj dim niag dej nag no thiaj nrov npaum no. Yog dim koj cov niag ib mas kuv xav tias tsis nrov npaum no thiab. Hmoob zoo tshaj plaws, ntawm no peb tus dej nag na, nws lub koob lub npe ces nrov nto ntuj li mos. Nej ces yuav tau noj tau haus nyob tsev tog hmoo xwb tiag. Tam sim no nyob tsev tog hmoo xwb na. Yog nej xav tias peb yuav coj nej tej video no coj los khwv nyiaj no kuv qhia nej paub na, peb tsis muab nej cov video mus khwv nyiaj na. Peb muab peb qhov ncauj no hais tuaj rau nej xwb na. Peb xav kom peb cov Hmoob na tsuas muaj txij tus maum dej nag no mus xwb na, es cov tom qab no ces txwv tsis pub muaj na. Yog tus twg tuaj ua no xwb lub ntsej muag Hmoob yuav muaj zais rau qhov twg mas? Lub ntsej muag nas looj nrov nrov hu hu nkauj ntawd yuav muaj zais qhov twg na? Tab sis mas kuv yeej paub na, cov hluas nkauj nyiam nyiam ua nas looj, nyiam nyiam hu nkauj nyob rau Nplog teb na, lawv tsuas lam hu nkauj tuaj es kom muaj suab muaj npe tham tau nej cov Hmoob Mes Kas es lawv tau nyiaj xwb na. Kom nej yug lawv xwb na, hais tiag tiag lawv lub suab nrov ntawd tsis tau npaum twg nyiaj rau lawv noj na. Tam sim no lawv ua nkauj rau qhov twg? Lawv ua nkauj rau YouTube tau npaum cas nyiaj? Ib txoj nkauj lawv ua tag ib ob puas dollar na, lawv sau los twb tsis laib 50 dos na. Saum YouTube twb them tsis laib 50 dos rau lawv na. Lawv muaj nyiaj qhov twg los noj, aiv npawm? Puas yog? Koj tsis ntseeg koj kuj hnov dej nag mas. Nej zaj video no khwv tau npaum cas nyiaj rau luag nej thiaj mus khib tag npaum. Nej nrog nej share lauj, peb nyob peb vaj peb tsev, nej nrog nej share tuaj rau neeg ntiaj teb saib ces tam sim no ces nej cia li mus tawm tib lub ntsej muag pluav pluav xu xu siab, tib lub ntsej muag chim chim coj los hais, tib lub ntsej muag npau npau tawm tawm tias leej twg share nej cov video ces kom tuag, leej twg share ces kom pluag, leej twg share kom npam no. Nej niag neeg ntawm neb mas thiaj yog nej npam los zoo txoj kev nej nyiam thaij cov niag video phem ko na. Ces tam sim no ces thiaj tshwm rau neeg ntiaj teb no, yog nej tsis npam nej tsis tshwm os. Kuv xav tias thaum ntej kuv xav tias tej zaum yog muaj neeg nyiag no tab sis mas tam sim no kuv yeej paub qhov tseeb lawm tias yog tim koj niag aiv npawm ko na. Nws mus txog qhov twg nws muab khav, mus txog twg nws muab khav ces lawv thiaj li muab share tau tuaj rau neeg ntiaj teb no na. Ces tam sim no nws tias muab liam rau nws qhov puj tias nws tus qhov puj laus tsis pom qab cas ces ntawd twb sib nrauj ne, nws twb tsis nrog koj nyob ne, ua cas nws mus tshawb fawb tau koj lub xov tooj na thaub? Koj hais thiaj lus koj me nyuam yaus 5 xyoos twb tsis tau ntseeg tus peb cov neeg muaj 20 30 xyoo no na. Twb yog koj ntshaw ntshaw koj thiaj muab tso saum internet, thaum twg koj nco koj thiaj tau saib xwb. Tiam sis mas qhov hmoov tsis zoo nws thiaj dim kiag tuaj rau thoob ntuj thoob teb no ces tam sim no ces nej tsis zoo ua li cas ces nej thiaj li los hais ntawd los kav liam na. Ho txoj niag kev sib yuav na es sib aim na, qhov no neb teeb neem na, meb aim mas tsis txhaum leej twg. Tab sis meb aim tag meb ua tag neb muab coj tso rau saum Facebook, YouTube no ces neeg thiaj thiaj pom los as. Luag mas lawv tsis cem tau neb tias neb liam, neb xuaj, vim tias neb kuj muaj qhov niag qhaib lawm thiab, nws qhov qhaib na. Yog neb tsis tau sib aim neb cas qhaib tau na puas yog? Neb tseem qhov sib qhaib ntawm neb xwb na. Es neb siv tias neb yog niam txiv no, qhaib li ces yog qhaib xwb, thaum twg neb xaus tshoob tag mas yog. Es tam sim no ces tawm tuaj li no ces dej nag na, nws tseem tuaj cem tib phooj ywg thiab tej kwv tij neeg ntiaj teb. Tim neeb na, yog tim luag na, yuav chim mas chim rau yus xwb, vim yus txoj kev ruam, yus txoj kev khav theeb na, yus txoj kev tias khav tias yus qau loj na. Es tus dej nag no nws tsis xuaj, nws tsis yog paj laib uas yog nws thiaj thaij tias duab thaij tias lub pim lub txig tuaj rau koj saib mas. Tej duab no muaj tag nrho ntau ntau peb twb tsis xav saib na, Hmoob niaj hnub share tuaj xwb na thaub. Tim koj xwb na, Aiv Npawm, tsis yog tim koj tim twg, tim koj ib leeg na. Koj tshoob tag koj tsis cia koj ib leeg ua xwb, koj muab share rau neeg ntiaj teb paub tias koj tau ua tus pog tas las nrov nrov nyob Nplog teb hu dej nag no es koj muab khav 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 ces tas no ces nws nplam tuaj ces koj tsis pom qab li cas ces koj thiaj tias, tim kuv niag poj niam, tim kuv poj niam nyiag muab tso phem rau kuv no. Ces tam sim no ces dej nag neb ob leeg mus tig los ntxub koj niag pog laus na. Yus lub xov tooj li na, yus tsis cev rau luag luag yeej tsis kov na, yus tsis cev rau luag luag yeej tsis muab ib sim neej na. Twb yus muab plhws muab share rau luag yus khav tias, koj tsis yuav kuv, ntshe kuv mus tau tus neeg paum twb tsis tau tus plaub na, kuv tau tus me me na 14 xyoo na, no koj muab khav li no rau nws mas, nws thiaj npau thiaj muab share tuaj yom. Tab sis kuv xav tias tsis yog na, Aiv Npawm na, no yog ib txoj kev kawm rau koj kom lwm zaus koj mus aim lwm tus koj txhob muab thaij thaij na rau tau. Koj muab thaij no ces xiam thaj los as, luag tsis saib tsis cas, muab share rau luag saib ces ho cem luag thiab. Tam sim no koj cov phooj ywg nyob Saint Paul, Minnesota na, lawv twb tsis nyiam koj li na. Txij no mus yog tom ntej lawv ua laj ua luam ua laj kam lawv yeej tsis nrog koj na, rau qhov tias nrog koj ces poob ntsej muag dhau lawm, poj niam txwv tsis pub nrog koj thiab no na. Nrog koj ces ho mus tham nkauj li ntawd thiab ces tsis ok no na. Yus rov qab txiav yus txoj hauj lwm tu ces li ko los as. Aiv Npawm, kuv tham no mas kuv qhia ib qho rau koj lwm zaus koj tsis txhob mus thaij thaij lwm tus ntawd, koj mus tsoob tag los cia li nyias mus nyias xwb, tsis txhob muab thaij ntawm no na. Koj txhob tu siab na mog, mam li sib ntsib dua rau lwm zaj video. Kuv yuav hais kom meej tshaj no tuaj rau koj.